Panaginot dagiti member consumer iti panagramat iti kuryente ipalpalagip. Ti electric cooperative iti Baguio ken Benguet tapnosan ang humina ti babayadan na iti konsumo. Kanayunan a detalye iti report ni Audrey Villena. Isagsaga na ita ti Benguet Electric Cooperative ti plano kan programa da tapnusan unay ang madagsanan dagiti member consumer iti panagbayad da iti electric bills da gapu iti epekto ti panangato ti presyo ti crudo kan gasolina. Adaan iti nasurok 250,000 a member consumer ti kooperatiba. Beneco is doing something about things that we can control. That's why we're presenting these plans to our member consumers with the end in view na yung presyo ng kuryente will be stable, may continuity ng service, and at the same time, tuloy-tuloy yung pagserbisyo natin sa ating member consumer owners. Iti operasyon ti Beneco nang implementar da iti panaginot iti kuryente kan panakaarama ti krudo kan gasolina. Tapno saan niya aggastos ti kooperatiba iti dakkel a kandidad ang makaapekto kadagiti consumer, mangibangon da iti bukod da nga oil depot tapno mabawasan ti oil agad gatangan da kadagiti importer. Kabayatan na sipud March 26, 2026, sinuspender ti Energy Regulatory Commission ti operasyon ti wholesale electricity spot market tapno maprotektaran dagiti consumers iti panakay pangato ti singir iti power supply a posible a maipasa a baklayan dagiti consumer. So ano ang ibig sabihin nito? Kapag nasuspend ang WESM, si Beneco kailangan niyang because of the volatility doon sa merkado, we have to prioritize our power supply contract. So yun po yung kontrata natin ngayon, which unfortunately maliit siya at this point, because hindi pa na-approve yung isa. Sigun kini GM Licobon, maruray na laangan ita ti approval ti Energy Regulatory Commission iti kontrata da iti 35 megawatt a supply ti kuryente iti Masinloc Power Corporation amang kisay iti 70% iti wholesale electricity spot market. Ibangon mo ti kooperatiba ti bukod da a renewable energy production facility. Pakairamanan ti upat a hydropower plant nga adan iti agarup 17 megawatt sa Kabayan Benguet. Ken 10 megawatt solar power plant iti munisipyo ti Tuba. Kay papanana dagiti a plano ti San Adaras a panagnato ti babayadan dagiti consumer iti tunggal konsumo da iti kuryente. Audrey Villena para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.